Hi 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 แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนอยู่ที่ไหนครับเนี่ยตอนนี้มีคนเดียวเนี่ยนัสรีนฮะยียามะเมาส์มอยกับหนูก่อนแล้วกันหนูเป็นคนที่ไหนครับชื่อสวยดีโอเคค่ะอาจารย์แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ครับเอ็กเซมหมดเลยเหลือแค่หนูคนเดียวแล้วนะเนี่ยหนูเอ็กเซมหรือยังสอนตัวต่อตัวนะสงสารจานโดโดจังเลยอ่ะนี่อยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนครับทำงานแน่เลยใช่ไหม โอเคค่ะอาจารย์หนูมา หนูเรียนคนเดียวใช่ไหมวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะอาจารย์เพื่อนหนูก็ไม่เห็นพูดอะไรหนูก็แวะเข้ามาเฉอ๋อหนูยก็แวะเข้ามาๆแต่ว่าด้วยแต่ว่าเรียนได้ใช่ไหมฮะ ค่ะหนูไม่ได้ติดอะไรก็คุยกัน โอ้ยตายละนะฮะเรามานั่งเมาส์ดีกว่าครับแล้วเพราะว่าค่ะอาจารย์ถามว่าหนูเป็นที่ไหนหรือเปล่าคะใช่ไหมใช่ใช่ตอนนี้อืมค่ะอาจารย์อยู่ปัตตานีใช่ไหมครับอืใช่ค่ะม
แล้วแล้วก็เรียนที่ไหนเรียนจบจากมัธยมปลายที่ไหนครับ สาธิตค่ะสาธิตปัตตานีสาธิตว่าโอ้ยแสดงว่าต้องเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากๆคนหนึ่งตายนะ ละอาจารย์อย่าอวยเด็กได้โปรดศาสตร์เพราะอาจารย์เป็นคนจังหวัดยะลาจบคณะราษฎอ๋อร์ไงอ๋อรู้จักค่ะโรงเรียนคณะราคือษฎร์ถูกไหมคหนูเห็นรับชื่ออาจารย์หนูคิดว่าน่าจะเป็นคนแถวบ้านเรา ใช่ชาฮิดีนะชาฮิดีนั่นแหละนะประมาณนั้นแต่ว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มาสอนให้มสวช่วงโควิดเนี่ยช่วงที่แบบว่าต้อง track ออนไลน์ไปเลยเนี่ยตอนนั้นใช่นะแต่ว่าเราได้เริ่มเรียนออนไลน์ประมาณ2-3 ปีแล้วเนาะ2 ปีกว่าใช่ปะใช่ค่ะของหนูอ่าเริ่มประใช่ มาณปี 1ประมาณปีเทอม2เกือบจบเทอมแล้วค่ะช่วงนั้น 2020อ่ะหมายถึงว่าอาจารย์เข้ามาตอน2020ที่แบบว่าบูมใหญ่ๆเลยสรุปก็คือเราต้องเรียนคนเดียวนะฮะนัสรีนทำไงดี ได้ค่ะได้ โอ้ยสาธิตปัตตานีนี่คือไปแลกเปลี่ยนมาปะหรือว่ายังไงหมายถึงยังไงนะคะอาจารย์หมายถึงว่าช่วงมปลายเนี่ยเท่าที่จำได้สมัยตอนที่เรียนมปลายนี้ไอรู้สึกว่ามีเพื่อนหลายคนที่เขาจะไปแบบไป ไปแลกเปลี่ยน US ไปที่อเมริกา FS อฟเอสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพ่อหนูไม่ให้ไปค่ะ เอ้าทำไมอ่ะของเรื่องอย่างนั้นพ่อหนูบอกว่าเดี๋ยวโตแล้วก็ไปเองได้ไม่เห็นจะต้องไปตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยพ่อหอ๋อ นูใช่หนูก็เลยไม่ได้ไปค่ะช่วงนั้นกลายเป็น private course เฉยใช่นะฮะใช่ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราไม่ได้อยากไป on site อยู่แล้วใช่ไหมครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างนี้คือตัวตัวนี้มันเป็นของมนุษย์เองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสองของเด็กมนุษย์เองส่วนใหญ่เนี่ยมันเทรนด์ของปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะ exempt เทอม2หมดเลยนะครับก็คือเทอมแรกเนี่ยก็จะมีคนเรียนซึ่งเทอมที่แล้วเราเรียนกับอาจารย์โจเนาะใช่ปะ ใช่ใช่อ่าค่ะใช่ใช่เพราะฉะนั้นเทอม2มันก็จะเฟดไปก็เหมือนพี่โจบอกว่าประมาณเหลือแค่5 ถึง 10 คนประมาณนั้นเท่าที่อยู่ในคลาสแต่ว่าด้วยคอร์สเนี่ยตัวนี้มันเป็น compulsory เนาะเป็นวิชาบังคับที่เราต้องลงนะครับใช่ต่อค่ะให้เรา exempt ก็ตามเนี่ยมันก็ยังแบบคลาสมันยังต้องรันอยู่ปัญหาก็เลยโยนมาที่อาจารย์โดโดแต่ไม่เป็นไรอาจารย์ก็คือแบบ flexible อยู่แล้วโอเคใช่นะครับค่ะตามนั้น อ่ะถ้าตัวต่อตัวก็แป๊บเดียวนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากหนูเรามานั่งทำ turn taking ดีกว่าเนาะดีไหม ใช่ อ่ะค่ะหนูเอา A กับ C นะเดี๋ยวอาจารย์พูด B กับ D โอเคปะอุยตายละโอเคได้ค่ะได้ไหมA กับ C นะครับแล้วก็เดี๋ยวไอพูด B กับ C แล้วก็แบบทำ turn taking เอ่อเสร็จปุ๊บก็ปิดจ็อบเลยแค่นั้นนะฮะไม่ต้องเรีโอเคยนเยอะ ได้ โอเคได้เหมือนกันเดี๋ยวให้เวลา5 นาทีก่อนนะครับprepare เป็นการฝึก speaking นะครับ so for this talk it's all about like we can practice our speaking together right and just only you and me so we can do turn taking you can choose A and C and I'm going to respond for B and D that's it all right preparation time for 5 minutes and delivering speaking together yeah โอเค
เป็นยังไงบ้างพร้อมยัง Are you ready to go Okay, I'm uh-huh. ready. Yep. All right. So why do you think historical place is important to you? Okay, for me, it is important because it is the huge signs of ancient and traditions and culture. As for me, I like to visit such historical places because it helps us to know a lot more about culture or what's happened in the past. Yeah. Mhm. All right. So you can ask me for B-boy here. อือฮึหนูถามอาจารย์มาเลยฮะ โอเคถามเลย หมายถึงว่าหนูอ่านจาก B-boy เพราะว่าไอต้องพูด B กับ D เนาะโอเค right you โอ้ยตื่นเต้นจัง have you ever been to a historical exhibition or how do you feel? Well, yes, I have. Yeah, I've been to a historical exhibition in Thailand, right? So basically, I think that historical exhibition is kind of like the place that can teach and educate a young learner about the history of a past experience for those people who can achieve or like did something from the previous time. And I can say that this is the way that we can, teach or instruct for the next generation to know, just because history can be one of the most interesting topic for the progress or even development of our city life or even humanity. And I can feel that it is might be a little bit surprising because I never seen something in the a previous time, maybe something different from what we have perceived in the present time or in the future. Yep. That's it. Next, is there any difference between culture and tradition? How? Mhm. Okay, I think the main difference between culture and tradition is that tradition describes a group beliefs and behavior that's passed down from generation to generation. While culture is huge in scale than a tradition, it's describe the shared characteristic of an entire group, maybe. Yeah. Mhm. All right. Mhm. Okay. Should traditional places be preserved or kept, and why? Yes, I think it is very important to preserve those kind of traditional places. For example, like the construction or building that is reflective history or even culture. For example, like when we talked about church, masjid or even temple, so we see a different perspective or even belief that all people may behave a different way. And I can say that it is one way to preserve this kind of traditional places just because maybe young learner can understand what happened in the previous time and also they can realize what is going on when it comes to see something new in the present time. Yep. That's it นะจบไป Okay. รวดเร็วทันใจนะครับว่าเรียนกันแค่2 คน ค่ะ ทีนี้มาดู mock interview ต่อนะฮะอันนี้สำคัญมากนะครับเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะให้เราเนี่ยทำเป็นก็คือ I ถาม you ก็ถาม I ถาม you ก็ถาม I cover 5 ข้อเพราะฉะนั้นจะทำ turn taking ไปเลยโอเคไหมฮะโอเคไหม ก็คือคนละ5ไปเลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไง right ใช่ก็คือหมายถึงว่าสมมุติว่าอาจารย์ถามหนูใช่ไหมข้อ 1หนูก็ถามอาจารย์กลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือถามใหม่ถามสลับกันแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายก่อนแป๊บหนึ่งso for this just like that this is the interview right so you can see like from 5 questions here it's all about like those interview questions that happen in reality when it comes to interview day, right? And I can say that the first question is that you have to talk about the practical skills, experience, learning experience, or even curriculum that you learn from the university. For example, like you can say from the Faculty of Humanity, or even those languages that you have learned from the university, right? Not just only for English, maybe foreign languages too. All right. For a second question, I can say, what do you expect from the job position? So first of all, you have to come up with those kind of job or even position that you are going to apply. For example, like if you are going to apply for English Thai translator or even editor, so you need to
explain your ability, your performance in terms of a good writer, and then just matching with the expected job in the real world or in the modern workplace. Just because we can see like so it might happen to online instead of like for newspaper, things like that, right? For the third question is that would you like to change a career path? This one is kind of like very important for you to see or even like change the career path in the future. For example, like if you are going to work in the office, and then you might be come up with a new new job, new positions such as English teacher. So you can talk about it, all right? Why would you like to change the career path? Just because it might be happen to reality in future career. And next question is that which is more important between job satisfaction and high salary? This one may happen to the real interview day, I can say. And what you need to do is that you have to wait between the two, right? The first one is that job satisfaction, and then explain, elaborate why you need to stay with those careers, is that right? Or even some of you, or maybe you have a different perspective on getting high salary might be an option here. So we need to talk about why we need a high salary, just because like the living cost right now in the present time is quite high. So high salary may be quick or maybe appropriate for this kind of modern days, right? And the last question is that what have you learned from the practical skill? This one is kind of like practice, right? Practice, things like that. So maybe you can come up with those kind of languages. If you study English, writer, speaker, right? A good speaking, a good writing might be takes time for a practice, or even a practical skill in terms of extracurriculum, right? Or even like if you have effective communication, verbal communication, or even written communication here. So just say something there, right? Say it. ให้เวลา5 นาทีนะ prepare โอเคค่ะ เรียนเร็วมากนะครับจรวด
มาเลยนัสรีนพร้อมยังตื่นเต้น โอ เนาะ เคค่ะ แต่หนูคนเดียวที่มานะครับน่ารักมากจริงนะฮะๆจะบอกความจริงอาจารย์ว่าคือหนูไม่ได้แบบเก่งพูดมากค่ะเอาจไม่เป็นไรริงๆมันไม่เป็นไรเป็นการฝึกประอันมาณนี้เป็นการหนึ่งเหมือนกันเพเคลราะว่าสใช่เป็นส่วนมากที่แบบก่อนหน้านี้ค่ะก็จะแบบมันจะมีสคริปต์มาแบบเต็มๆไหมคะแล้วเราก็มาพูดแต่อันนี้ก็แบบเหมือนกับแบบเป็น subtle talk ก็รู้สึกเป็นเขาเรียกว่าดีค่ะเป็น impromptu แต่ว่าในคืออย่างนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์พยายาม create course ให้แบบมี activity เข้ามาเขาค่อนข้างเยอะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราสอนออนไลน์นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเพราะว่าออนไลน์มันต้องแบบคือเสียงมันต้องผ่านไมค์ตลอดเวลาเนาะ nature ของออนไลน์แล้วก็แบบเราต้องแบบ follow up โดยการให้กด1กด2อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ทีนี้เนี่ยพอเราจัดออนไซต์เนี่ยมันต้องเด็กเยอะมันถึงจะออกมาเขาเรียกว่า random จาก representative ให้มันนั่งพูดได้ถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยพอเราจัดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรก็คืออย่างน้อยเนี่ยเปลี่ยนจากสกิลที่เป็น receptive skill ที่เป็น listening กับ reading เนี่ยเราสอนติวอยู่แล้วนะครับหมายถึงว่าในส่วนของ TOEIC ใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของ presentation ที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะซึ่งต้องใช้อยู่แล้วในเรื่อง business writing พวกอีเมลแล้วก็จบด้วยinterview นี่คือเพิ่งอัดเข้ามาแล้วก็เล่นกับพวกLCI กับมนุษย์อิงเทอมที่แล้วนั่นแหละปีที่แล้วเลยนะครับใช่ก็คือสนุกมากใช่ตอนสอนเนี่ยก็คือแบบเพราะทุกคนก็คือ prepare มาเราจะมีการให้กลุ่ม present เนี่ย prepare ในวีคนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาจะ cover ห้าข้อแต่ละวีคไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรก็ตัวนี้ก็ช่วยกันพูดแล้วกันเนาะโอเคนะฮะให้หนูถามอาจารย์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะสลับกันเมื่อกี้อาจารย์ถามเราก่อนถูกไหมเราสวิชกันก่อนครับผมOkay, so what have you learned from your university? Well, I think that what have I learned from the university include two things, two aspects for me. The first one is that knowledge gained from any kind of linguistic or even fluent languages when I was in the university. Studying with major English may have, lots of practices to those kind of knowledge game. For example, like we learn about phonetic, we learn about pragmatic or even linguistic that is related to, and also the way that we have to learn more and more about business writing or academic writing. In this way, that we can gain and practice for more in terms of English literacy or even English language skill. Apart from that, I think that the practical skill that I can use from what I've learned from the university is that I can deliver effective communication, including verbal communication as well as written communication here. For example, I used to be one of representative who do MC or even do public speaking in front of the class. So this might be really important to me that I've gained and learned from the university, and I can feel that it made me become a good learner or a good person for today. Yeah, that's it. All right. Turning to your question here, what have you learned from the university? Okay, for me, knowledge, yes, we learn about knowledge, right? But for me, I learned a lot about living with people. Like uh in a university, we met a variety types of people. So I have to adjust myself in a different way to handle those people in a both way and good way. Yeah, that's what I learned. Yeah. All right, good. ลองอันนี้ถามต่อต่อถามโอใช่เคถามค่ะ ข้อสองเลยฮะ Okay, what do you expect on this job position as a All right. lecturer? Okay, as a lecturer, right? So, what do I expect on a job position? So, first of all, I have to say that I start doing a job as a translator first, and then I felt that it's overwhelmed just because it might meet to the deadline. And after that, I reconsider myself that changing a job might be an option to me to change a career path. And I found out like I love presentation skills, I love speaking skill, things like that. So I think that
becoming university lecturer or even English teacher, English instructor. What I'm doing now is might be an option to me. I think that a teacher should have like lots of responsibility toward teaching, right, as a career path. What the most important thing to me that is that I expect that job performance or even job responsibility here can share the knowledge or even life experiences that I've been through, right, to the student, and then just make a student become a better student in the future. And being a university lecturer here, I can feel that it is an option and a great opportunity to, teach or deliver some kind of experience to those students. And one day, student may become a good person or even like get trained into the job, as well as like me as a teacher or even in a different kind of career. So this is what I think that it might be really fruitful for me to do so. Yeah. So for you, what do you expect on this job position? What do you like to apply first? Okay, for job position, I would prefer myself as a businessman because my home has my own business, right? A batik business. So I expect to earn a lot more money just to make myself more like uh live in a good, like increase my good living, increase many things, but make my parents live in a good house, or can spend more money to go to somewhere like hut, something like that. Yeah. Good. Thank you so much for sharing here. ถาม Okay. ต่อครับผม Would you like to change your career path and why? As the first start, I will maintain as a career path as an English teacher for long lasting. But for a moment, I would say that I'm thinking about changing a career path in the future too, just because I do believe in certainties or uncertainty, meaning that sometimes you may have a problem or even happen to unexpected situation. So what I need to prepare or really maintain for myself is that ability to move up to the next career. If you ask me that what I would change my career path, I can say that I might become a B to run or as a business owner too, just because I think that this is kind of like a thing that I can pursue for the future career. But I don't think that it's easy for the first time. So meaning that heavy preparation or even like prepare or skill or maintain commitment to this kind of thing have to well prepare and well plan a bit. And also I'm also thinking that I'm going to maybe pursue my further education in PhD, master degree in business, and then I want to change the career path in the future. Yep. That's it. So what would you like to change your career path if possible? Okay, as I said that I put my job position would be the businessman, right? In the future, I think maybe I would change my career path a little bit, but after my graduation, the thing that I should do is just like continue my home business, what we call like my own business, right? But in the future, I would like to change my career path a bit because I lack many opportunities to find what I like or what I would like to do. So in the future, if I have more time, I would spend my time to find out like what I like or what I really want to do, and what a position and what career what I really, really want to do. Yeah. Good. Thank you so much for your sharing here. Okay, Dodo, which is more important between job satisfactions and high salary? As I can say, if I choose just only one, right, I think high salary might be an option due to the hectic society or even busy life and also the high living cost
may serve that getting a high salary might be an option for the present time. No one can deny that a high salary may cause lots of happiness or even satisfaction here. And also, if you got a high salary, you can develop yourself to be better if you have to stay on a job career. However, those people can say that a job satisfaction may be long lasting for a reason. For example, like to those who become an artist, they can prove, right? They can prove that they are going to do just because the job satisfaction may serve their satisfaction here. But I can say that job satisfaction may be long lasting if you can see from time to time and something change from time to time. So I think that it is very important to see yourself in a different force. I mean, if you are going to say that the job satisfaction is good, to me, at the first time, I may say or may commit myself to a job satisfaction because I love teaching, I love speaking, I love, doing effective communication. But when it comes to uncertainty, for example, like COVID-19 happened, sometimes something may be sustained, but then something may be, change a bit just because this is the way that we have to move forward or even change from time to time. So to me, I would say that I may choose a high salary for this kind of question here. Yep. So for you, which is more important between job satisfaction or even getting a high salary? Okay, if I live in another country, I would be say I prefer a job satisfaction more. But in living in Thailand, the cost of living is so high, and and the salary start in Thailand is very low. So I should prefer a high salary first. Yeah, because I think money is important than anything. If I can gain more money in a job, so it can be said that I maybe not satisfied in my job, but the job gave me a lot of money. I'm will be okay with that, maybe. Okay. Yeah. So it depends, right? Maybe this kind of question, I can say that it happens to the interview day for sure. And what we have to see, maybe some people may conclude both options, right? Job satisfaction and then getting salary to, maintain a daily life to be more happily. And then, but I can say that deep down, we have to focus on job satisfaction if you want to get a position for that kind of like an interview day, right? Just because when it comes to talk about getting a high salary, so from the interviewer, they may feel like it might be not reached to the expected salary as they can provide to us. You know what I mean? Yeah, that's all. All right. So next question. Next question is that okay. Okay, what have you learned from a practical skills and how? Well, I can say that from a practical skill when I was a college student is that how to adapt my life while learning and living in university. So just because basically we have a lot of the friends or even we have to understand the way that life changing from time to time. When I got the first year students, I have to get to know and how to communicate with people. But then when I went to the second year, third year, fourth year, I've learned a lot from teamwork or collaboration skills. So this one might be really important for a job career and expected things that we have to see in a career path. So you can say like lots of skill that we have to learn from time to time. But what I learned from university or practical skill here is that soft skill or communication skill or even their effective communication skill. Yeah. So what about you? What have you learned from the practical skill? I have learned more likely like communication skills, and working skill is
is really important that I've learned because in the future in a job we have to like collaborate with many people, not only like I can do my own job, this it and it's finished. It's not. So I think the collaboration is really, really important skills for you to communicate, to work, and to do many things. Because if you can communicate with other well, and you do a job well, do finish your work task in time, it is okay, and the job will continue in a good way. Yeah. อือฮึ That's it เป็นไงบ้างสนุกไหม Put fit for ก็สนุ fly ก เล ดี ย ค่ะ แต่หนู แต่หนูพูดคิดไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ไม่เป็นไรมันเป็นในเรื่องของก็เป็นการฝึกคิดนะครับจริงๆแล้ว speaking มันไม่มี perfect อยู่แล้วเพราะว่ามันต้องพูดการ ต้อง speaking prompt ตอนนั้น skills เลย ใช่ speaking skill เนี่ยจะเป็น speaking จะเป็นskill ที่ยากที่สุดเพราะมันไม่มีเวลา prepare มันต้องคิดตามที่เราคิดมันต้องพูดตามที่เราคิดถูกไหมใช่ปะ ใช่ มันนั้นซึ่งเราก็หนูก็เก่งนะเนี่ยแสดงว่าแบบถือว่าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งใช่ไหมหรือว่ายังไง ได้แหละ จริงๆแอบเสียดายเพราะว่าคือเรา ทำไม ไม่ค่ ค อย รับ ได้มีคือเหมือนการ speaking อะค่ะอาจารย์เราไม่ค่อยได้มีโอกาสเลย ใน ที่ม ทั้ง ส ที่ ว แบบ เหรอ ใน ครับห ทั มาก ยถึ ษะ งว่า ใช่ค่ะใช่ค่ะส่วนตัวหนูรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยได้ speaking เลยแล้วยิ่งติด อื โควิดอะค่ะอาจารย์หมายถึงว่าติดโควิดไป2 ปีการ communicate การผ่านคอมพิวเตอ ต ร์ อ ห น นูรู้สึ ต ก อนเรียนออนไลน์2 ปีที่ผ่านมาเรารู้สึกยังไงบ้างครับกับ รู้สึกแย่มาก จริงเหรอ คือ แสดง ถาม ว่าไม่มี ว่า ใครช ตั อ ว บออนไลน์ใช่ไหม ตัวคอนเทนต์มันก็ได้บ้างค่ะอาจารย์แต่ว่าเราไม่สามารถ concentrate กับคอมพิวเตอร์ได้นานถึงขนาด 2-3 ชั่วโมงโดยที่แบบเราไม่วอกแวกเลยอะค่ะคื อ้า อ ว ส่ เป็ วน นไป ตัว ไม่ได้อยู่แล้วใช่ ใช่ค่ะคือมันเหมือนตัวคอนเทนต์ที่เรียนมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่แล้วแต่ที่ว่าเราจะ concentrate ไหมแต่เหมือนพวกสกิลการพูดอะค่ะหนูแทบไม่ได้เลยเพราะว่าส่วนมากก็ปิดกล้องอะค่ะอาจารย์ก็ไม่มีใครคุยกันอยู่ก็คือปล่อยอาจารย์คุยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ค่ะ แต่ว่า ใช่ อาจารย์ถ้าสอนออนไลน์แล้วพูดคนเดียวอาจารย์จะเหนื่อยมากเป็นไปไม่ได้ ใช่ อา ค่ะ จาร เหมื ย์ อนมันพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนพอเราแค่เราพรีเซนต์นะครับเราพูดให้เพื่อนฟังเนี่ยแค่15 นาทีเองนะที่เรา ก็ ทำ ยั พ ง รี เห เซ นื่ น อย ต์ เล กัน ย เนี่ยเหนื่อยไหมเหนื่อยเวอร์ ใช่ ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่ะ อาจารย์ต้อง hold class ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งอะมันหนักมา ใช่ กใช่มันค่อนข้าง เหมือ ห น นักเพราะ ก็ ฉะนั้ มี น อยู่ กา ค ร รั้งหนึ่งที่พวกหนูต้องพรีเซนต์งานตั้งแต่เที่ยงยัน 6 โมงเย็นอะค่ะอาจารย์ทุกกลุ่ม ทำไม อะ อะครับอ๋ มั อน เป็นเห เพ มือน ราะว่าง า มัน น วิ เป็น จัยมั้งคะตอนนั้นถ้าหนูจำไม่ผิดใช่แล้วแบบมันต้องพรีเซนต์ยาวยิงยาวไปเลยวันนั้นมีพักประมาณชั่วโมงหนึ่งโอ้โฮหนูมันจะนอนตายอยู่ บ้าน อันนี้หนูคืออย่างเงี้ยปกติเด็ก Accent ก็คือทำงานแล้วใช่ไหมตอนนี้หรือว่ายังไง ส่วนก็มีส่วนมากที่แบบออกไปทำงานบ้างแล้วค่ะอาจารย์เหมือนเพื่อนที่หนูรู้จักก็มีทำงานได้ออฟเฟอร์บริษัทไปแล้วแต่บางคนก็เหมือนอาจจะ accept เฉยๆมั้งคะอาจารย์ไม่ อื ใช่ ม แค่ เพ ไม่ ราะ อยาก เบื่ เข้า อ คลา ใช่ ส ไหม อะไร ไม่อยากเข้า ใช่ คลาส ค่ะ เรา แต่ จะได้แบบลด workload ไปนั่งดู ใช่ ซีรีส์ดีกว่าว่างั้น ใช่ นะครับ ค่ะแต่หนู ได ที่ ้ แบบว่า ไม่มีปัญหา หนูก็ยังไงก็ได้เหมือนเพื่อนหนูก็ยังไม่ exempt จริงๆหนูก็มาเรียนเป็นเพื่อนอะไรอย่าไงเงี้ยค่ะ ด้ไม่มีปัญหาเพราะว่าวิชานี้ไอให้ A อยู่แล้วเพราะว่าเด็กมนุษย์เองก็ให้ A อยู่แล้วโดยส่วนใหญ่นะครับใช่เพียงแต่ว่าแต่ว่าเราจะบอกนิสิตว่าให้ A ไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราก็ทราบอยู่แล้วว่าต่อให้สอบไปอะมันก็มีเวย์ในการที่จะแบบผ่านอยู่แล้วนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยพอเขาเปิดโอกาสให้ exempt ก็เข้าใจได้แต่ว่าด้วยความที่เรา major English เนี่ย TOEIC 700มันเป็น criteria ที่แบบต้อง let's say ว่ามันได้กันอยู่แล้วในมุมอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่ extend เยอะใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคะแนนก็ค่อนข้างสูงมากถูกไหมครับ800-900 กันเป็นว่าเล่นเลยถูกต้องครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาเนาะนะฮะไม่เป็นไรไม่เบื่อนะฮะสู้กันไปอยู่จะฟัง listening ไหมเนี่ยอ่าได้เป็น ค่ะ ค อาน จารย์ เดียวใช่ไหม งั้นฟังนิดหน่อยนะครับฟังไหมแบบหนึ่ง ได้ค่ะได้ค่ะ แป๊บหนึ่งอันนี้แล้วกันนะครับอ่ะก็ให้ฝึกฟังแล้วกัน แต่ว่าจะตัดปกติเนี่ยพออาจารย์สอนก็จะตัดให้ฟังแค่ทีละพาร์ทนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ใน TOEIC เนี่ยมันจะเป็น1-2รวมกันใช่ป่ะ photograph กับ question response แล้วก็ ค่ะ 3ก็คือเป็น part conversation แล้วก็จบด้วย4คือเป็น part talk มันก็จะไล่จากง่ายไปหายากแหละฮะแต่ว่า part นี้จะเป็นตัวที่สำคัญที่สุดในการได้คะแนนซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย TOEIC มันไม่ได้ยากขนาดนั้นคือ listening ถ้าเราได้ประมาณ400เนี่ยมัน
คะแนนรวมก็จะดีด ผ ขึ้น ม มา สอ เป็ บ น ผมสอบตอนปี 800-900 1 ได้ 600 กว่าค่ะอาจารย์ หนู อื fail มาก ม เลย เดี๋ยวไปสอบใหม่ก็คือเลิศเล ใช่ ย ค่ะ เดี๋ นะ ยว ครั ค บ งไป โอ สอ เค บใหม่ ได ใช่ ้ อะ ตาม ฟังเพลินๆ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ 1 to 3 go Directions. You will hear some conversations between 2 or more people. You will be asked to answer 3 questions about what the speakers say in each conversation. Select the best response to each question and mark the letter A, B, C, or D on your answer sheet. The conversations will not be printed in your test book and will be spoken only one time. Questions 32 through 34 refer to the following conversation. Hi, I was hired yesterday to work here on the night cleaning staff. Today is my first day, and I'm not sure who I need to talk to. Oh, welcome to the staff of the Hampton Lodge Hotel. Mr. Carter is in charge of the cleaning staff, but he doesn't come into work for another hour. I think you're here early. They told me to report to work at 11 o'clock. Then what should I do in the meantime? I see. Well, normally new employees watch a series of training videos as part of their orientation. Please follow me. Number 32. Who is the man? Number 33. Why is Mr. Carter unavailable? Number 34. What will the man do next? Questions 35 through 37 refer to the following conversation. Hi, Chris. Our client from Japan, Mr. Takahashi, just arrived at the airport. I'm going to leave in a few minutes to pick him up. Will everything be ready for the meeting once we arrive? Oh, that's good to hear. I was worried he wouldn't be able to arrive today because of the bad weather. I have just about everything prepared. All I need to do is print out a blueprint for the new prototype. Okay, great. I'll call you 30 minutes before we arrive. See you soon in the meeting room. Number 35. What are the speakers discussing? Number 36. What does the man say he is relieved about? Number 37. What does the woman offer to do? Questions 38 through 40 refer to the following conversation. Kevin, did you finish the billboard design for Frank's Tires Plus yet? They want the advertisement to be up in time for their big sale next week. I was just about to finish it this morning when my computer crashed suddenly. Unfortunately, I lost some of my data, including the work I had done on the billboard design. Oh no, that's a shame. I'll call Frank's Tires Plus and ask for a few more days to complete the design. In the meantime, I hope you can find a solution. Number 38. What does the woman ask the man about? Number 39. Why was the man unable to complete his work? Number 40. What is the woman planning to do? Questions 41 through 43 refer to the following conversation. Hello, this is Tim Mason speaking. I live on Maria Street. All the electricity at my house has gone out. I'm very sorry, sir. It looks like a tree fell on a power line and knocked out all the power on your street. Yeah, that's what I expected. Do you know how long it will take to restore the electricity? Because of all the storm damage, our repair teams are behind schedule. In the meantime, I suggest you stay at a family member or friend's house. Number 41. What problem does the man report?
Number 42. Where most likely does the woman work? Number 43. What does the woman suggest the man do? Questions 44 through 46 refer to the following conversation. Hello. I need to send a package to my brother who lives overseas in Germany. What delivery method would be best? Well, it really depends on what you're sending. Because we are a public post office, we don't offer that many options. Actually, it was my brother's birthday last week, but I forgot, so I'm in a hurry to send this package. Also, what I'm sending is somewhat fragile. In that case, I suggest you use a private delivery service. Private companies provide a larger variety of services that we don't offer. Number 44. Where does the man work? Number 45. Why is the woman in a hurry? Number 46. What does the man recommend? Questions 47 through 49 refer to the following conversation. Hi, Mr. Winston. This is Sharon Smith. I was the person interested in buying the used Speedster sports car that you showed me last week. I checked my financial situation and I've decided to go ahead with the purchase. Hi, Miss Smith. Well, unfortunately, we already sold that car to somebody yesterday. However, I have a similar model that you could look at. The car is used, but it is in great shape and just had new tires put on it. Oh, that's too bad that you already sold the model. That car had a really good safety rating, which is what I consider most important when buying a car. I see. Well, this similar model also has a 5-star safety rating. Why don't you come here this week? You can take a look at it and take it for a test drive. Number 47. What type of business does the man work for? Number 48. What does the woman say is her top priority when she makes a purchase? Number 49. What does the man suggest doing? Questions 50 through 52 refer to the following conversation. Hello, Judy. Have you got a moment to discuss last week's sales figures? I'm actually on my way to a meeting, but you can ask me something briefly. The sales figures for your branch are much lower than they have ever been. The board of directors is pretty upset about it. Is everything okay at the office? Well, not really. There are some problems with my staff at the moment, and they aren't working like they used to. There is a conflict between some of the staff. I know it's affecting sales figures, and it is a serious problem. Really? Do you think we need to fire someone? I think that's the only solution. I'm going to see how they go in the next week, and I will make a decision. Number 50. What are the speakers mainly discussing? Number 51. What does the woman mean when she says, I'm actually on my way to a meeting. Number 52. What possible solution does the man suggest? Questions 53 through 55 refer to the following conversation. Hello, Mr. Morgan. This is Deborah. We have a bit of a problem. The person that was supposed to give the keynote speech next week is sick, so we need to find a replacement. Would you be able to do it? I'll be out of town for the next 4 days on business, and when I get back, I'll be quite busy. I see. The board of directors would love to have you do the speech. They really liked it last time you delivered it.
Thanks, but I'll have to pass on it. I just have too much on my plate at the moment. If I had some more time to prepare, I would have considered it. Okay, I understand. I'll let the board know. I hope you have a safe trip. Thanks for your understanding, Deborah. Number 53. What is the problem? Number 54. What does the woman ask the man? Number 55. What does the man imply when he says, Thanks, but I'll have to pass on it. questions 56 through 58 refer to the following conversation? TriStar Logistics, how can I help you? Hello, I have a delivery coming today, but I won't be at the office all day. Can you reschedule to deliver for another day? No problem. If you prefer, we can leave it with someone at your office. That won't work for me. The delivery contains some expensive pieces of art, so I want to personally receive it. That's fine. When would you like it delivered? Before midday would be perfect. Okay, if you could give me your cell phone number, I can have the delivery man call you when he is in your neighborhood. Number 56. Why is the man calling TriStar Logistics? Number 57. What does he imply when he says, that won't work for me? Number 58. What does the woman say she wants? Questions 59 through 61 refer to the following conversation with three speakers. Hi, Ruth. Hi, Greg. Unfortunately, there's going to be a delay on the delivery of your computer equipment. We won't be able to deliver it until tomorrow. We needed that equipment today. We are going to miss some important deadlines without that equipment. If we miss that deadline, we might lose some very important clients. Is there any possible way you can get it to us today? I'm sorry, it's not possible. We haven't received the equipment at our distribution center yet. Okay, I know another supplier who can guarantee same-day delivery. I'm going to call them and ask if they can supply us with the equipment. Number 59. What are the speakers mainly discussing? Number 60. What problem do the speakers have? Number 61. What does the woman suggest they do? Questions 62 through 64 refer to the following conversation and floor guide. Hi, Aaron. How is the painting going? Have you finished most of the work on level 2? No, it is taking longer than we thought it would. We had to get some more paint delivered to the site, so we just started working again. Okay. When you finish on level 2, please come up to the 4th floor. We need your help to paint the ceiling. We don't have enough ladders. I suggest you bring at least 3 more ladders. There's a lot of work to be done here. Sure, we just have one more coat to put here, and then I will come up and help you finish. Number 62. Who most likely are the speakers? Number 63. Look at the graphic. Where is the man currently working? Number 64. What does the woman recommend to the man? Questions 65 through 67 refer to the following conversation and chart. Good morning. I need this gown cleaned.
I have to attend an award ceremony tomorrow night, and I've only just noticed that there is a big stain on the back here. I need it cleaned by today. I know your service usually requires 2 days, but this is an emergency. Can you help me? Yes, I can have it ready for you by 9 p.m. It will cost $36. Are you serious? But your price list says it should be $12. Well, yes, but if you need an emergency service, we charge 3 times the price. I have to delay other people's orders to clean yours, so it causes me some problems. Okay, I understand. That's fine. I'm busy this evening, so I will send my intern to pick it up tonight at 9 p.m. Her name is Julie. That sounds fine. I'll have it cleaned by 9 p.m. Number 65. What does the woman say she will do tomorrow? Number 66. Look at the graphic. What is the gown made of? Number 67. What does the woman say she will do? Questions 68 through 70 refer to the following conversation and road sign. I apologize for being late, Bruce. The Cranston lot on Prunkle Street was shut because of water damage from the recent hurricane, so I couldn't find a parking spot. That's fine. Most of the staff is late today because of the Cranston lot closure. Where did you park? Swinton Road? There was a couple of spaces there, but the sign said I couldn't park there past 8 p.m. I think we will be working late tonight, so I just parked on Menzies Street. Oh, that's a smart move. I think Menzies Street parking is 24 hours, so I suggest we have an early dinner and then get this project finished tonight. Number 68. According to the man, what is causing people to arrive late to work? Number 69. Look at the graphic. Where is the sign most likely located? Number 70. What does the man suggest they do? Part 4. Directions. You will เดี๋ยวเบรกนะครับเดี๋ยวมาเฉลยข้อสอบนิดหน่อยแล้วก็ปิดจอบกันนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จละโอเคค่ะ
ครับพร้อมยังสงสารนะฮะสงสารอาจารย์โดโดต้องมาสอนเลยมาอาจารย์รีบเฉลยไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์แป๊บเดียว15 นาทีเสร็จแล้วก็เราปิดจ็อบแล้วก็กลับบ้านเลยเนาะโอเคนะฮะหนูลองดูนะครับข้อหนึ่งว่ากันยังไงไม่ยากมากนะครับแต่ว่าเน้นคำศัพท์ incomplete sentence เดี๋ยวลองดูแป๊บนึงหนูคิดว่าตอบข้อไหนครับ ข้อหนึ่งเหรอคะ ใช่ during the meeting interrupted his employee อันนี้เป็นคีย์เวิร์ดถูกไหมเพราะฉะนั้น his ตอบดี employee ต้องเป็น deduct ใช่ไหมง่ายๆอันนี้เป็นการเช็ค tricky นิดหน่อยต้องเช็คดีๆเพราะถ้าเกิดเรามองแบบนี้มันน่าจะเป็นแบบ what is that client อะไรพวกนี้นะแต่ว่าอันนี้คือเช็คไปเป็น employee เขาตอบเป็น boss ได้เนาะข้อ2แล้วครับลองไล่เช็ค adjective plus noun ตัวนี้ responsibility ตอบ A ใช่ไหมถูกปะโอเค move ไปเลยแล้วกันง่ายๆนะ3 และ 4ครับอยู่มา candidate spent ตัวนี้ต้องเช็คดีๆว่ามันขยาย verb หรือว่าขยายเจ้าตัว noun amount of money ถูกไหมครับถ้าเกิดว่าขยายตัวนี้จะต้องเป็น adjective แต่ถ้าเกิดว่าขยาย spent เนี่ยเราต้องการ adverb spent ไม่น่าจะมี adverb ขยายเนาะมันไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องเป็นเขาเรียกว่า adjective plus noun ต้องเป็น be boy โอเคนะไปที่ 4ไม่ต้องเฉลยละเอียดนะเอาไปแบบเน้นแบบทริคนิดหน่อยก็พอแล้วเพราะว่าเด็กเก่งอยู่แล้วนะฮะcandidate application for the position อันนี้ไม่ยากครับสังเกตว่า parallel structure ถูกไหมฮะ complete accurate แล้วก็ proven ต่อ A ใช่ป่ะเพราะมันเช็คใกล้กันที่สุดละนะ5 และ 6 ครับ make sure all project tasks assigned equally ก็แสดงว่าต้องเป็น professional project manager ตัวที่ใกล้ที่สุดคือ competent ใช่ไหมที่เหลือเป็น meaning แบบลบๆหมดเลยนะครับตอบถูกต้องไปที่ 6 please be note on time please be on time sorry อันนี้คือเช็คในเรื่องของ uncountable noun นะครับ lots of ตัวนี้ต้องตามด้วย singular เพราะฉะนั้น information เป็นคำตอบใช่ไหมฮะเพราะที่เหลือจะต้องเป็น plural form เนาะโอเคตอบ B จรวดครับผมเรียนคนเดียวนะปกติเฉลยละเอียดแต่ว่าขี้เกียจแล้ว It is being shipped via overnight นะฮะตัวนี้ delivery is passive form ครับไล่เช็ค1 2 3 schedule ชัดสุดถูกไหมฮะตอบ C อันนี้เป็น word choice ถูกไหมฮะอะไรดีที่ตามด้วย immediately effective immediately competent efficient หรือว่า compare ก็ถ้ามองตามอีเมลก็ต้องเป็น effective เนาะ effective date effective immediately พวกนี้ก็จะเป็น A ไป that's it 9 และ 10 ครับอยู่มา believe that it's important that employee wear a tie อันนี้คือ professional average ตรงไหนก็คือเป็น surrounding ตัวที่ใกล้ที่สุดคือ environment ถูกไหมครับตอบ deduct ไปที่ 10 as we speak meeting อะไรบ้างที่ match นะฮะเราดู choice ในลักษณะของ adjective plus noun unpredictable meeting ไม่ได้นะฮะ on schedule อันนี้ make sense impulsive นี่ไม่ใช้กับ meeting อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ impetuous ก็ไม่ได้เหมือนกันศัพท์ยากๆเนี่ยเราไม่เอาตอบ B boy จบแค่นั้นสรุปนะแป๊บหนึ่งข้อ 1 ตอบ D dog 2 ตอบ A 3 ตอบ B boy 4 ตอบ A นะครับ5 ตอบ D dog 6 ตอบ B boy 7นะฮะ7 ตอบอะไรดี C cat 7 ตอบเลยนะC cat ถูกแล้ว8 ตอบ A 9 ตอบ D dog และปิดจบด้วย B boy unscheduled พี่เฉลยเลยแล้วกันนะคือวิธีการก็คือทิปของเราก็คือว่าให้ดูก็พูด10 ครั้งก็เหมือนเดิมก็คือว่าล็อก paragraph แล้วก็ไล่ดูนะครับว่ามัน match อะไรบ้างหรืออีกทิปหนึ่งก็คือว่าให้ไปดู choice ก่อนแล้วก็ไล่เช็คซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะวัดในเรื่องของ grammar กับ vocab
แค่นั้นเองนะฮะข้อนี้ถ้าสังเกตเนี่ยถ้าเราดู choice เนี่ยมันจะให้มาเป็น verb หมดเลยแสดงว่าในลักษณะของ structure ถูกไหมครับก็ลองไล่เช็คว่าตัวไหนเป็น hint since for ปุ๊บจบด้วย passive for เขาเรียกว่า present perfect ข้อนี้ก็เลยตอบ C ไปถูกไหมฮะทีนี้มาดู choice 2เนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยแสดงว่าการวัดของvocab ถูกไหมครับแต่ว่าเราต้องเช็คว่าเฮ้ยเจ้าตัวนี้เนี่ยตามด้วยอะไร responsible ตามด้วย for capable ตามด้วย of อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะถ้าเราทราบเราตอบได้เลยอย่างข้อนี้ก็จะเป็นcapable of ตอบ deduct ถูกไหมฮะหรืออีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของ vocab นะครับ structure vocab ก็คือ meaning in context ก็จะให้มาเป็น form เหมือนกัน infinitive นะฮะแต่ว่า meaning ต่างเพราะฉะนั้นเราต้องแปลจาก text เป็นลักษณะของ translation หรือว่าใช้พวกแบบtransition ต่างๆก็ต้องอาศัยการแปลทีนี้เราเช็คนะครับพอเราแปลปุ๊บให้ดูแค่ meaning positive กับ negative ถ้าเป็น positive ก็เลือก choice ที่เป็น positive ตัว suspend นี่ negative ถูกไหมฮะ spoil ก็ดูเหมือนเป็น negative ด้วยกันนะฮะก็หาดูนะฮะว่าตัวไหนมัน match ข้อนี้ตอบ extend นะฮะมานี้ให้เฉลยไปเลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปไล่ทวนได้นะฮะดีไหมจะได้ปิดจ็อบสงสารหนูนะ4-5-6เฉลยคือ because of นะครับแล้วตามด้วย now นะครับแล้วก็ไล่ meaning in context structure ที่เป็น transition ให้แปลนะครับตัวนี้เป็นเรื่องของ structure ให้มา verb เหมือนกันถ้าสังเกตเนี่ยมันมีการบอกว่าถ้าไม่ใช่คนหรือว่าเป็นสิ่งของก็ต้องเป็นpassive form ก็เป็น is estimated ถูกไหมฮะหรือกรณีตัวนี้ก็เหมือนกันก็เป็น structure แต่ให้มา meaning นิดหนึ่งก็คือ define maintain secure detail ก็ไล่ check context door window ชัดสุดก็จะเป็น secure ถูกไหมฮะก็ประมาณนี้นะมันอาจจะยากนิดนึงต้องใช้เวลาแต่เราไม่มีเวลาทำไงฮะเฉลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวหนูไปคิดเองเนาะโอเคป่ะ อันนี้ตอบ A นะครับส่วนตัวนี้ตอบ deduct อันนี้ตอบ C นะ A D แล้วก็ C เก่งมาก10 11 12 racing นะครับ prediction C cat แล้วก็ carried out นะครับเดี๋ยวลองไปไล่เช็คเองว่าทำไมตอบข้อนั้นข้อนี้ตัวนี้เป็น manufacture b-boy นะคำตอบนะฮะแล้วก็ ranging from เพราะมันตามด้วย from ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ that create that ตัวนี้คือลดรูปไม่ได้นะครับถ้ามองตาม structure ก็จะเป็นเรื่องของdefinite กับ finite อะไรพวกนี้นะครับคือเป็น relative clause นั่นเองค่อยมาว่ากันนะ16 17 18ตัวนี้ต้องเป็น therefore นะครับแล้วก็ more do probable to นะครับ possible ไม่ได้ probable ตอบ C cat แล้วก็จบด้วย customer ต้องเป็น maintain ตัวไหนใกล้สุดสำหรับ maintain ก็คือ sustain นะครับ remain ใช้กับสิ่งของ sustain ใช้กับคนมันนั้นยากจังสุดท้ายตัวนี้อะไรครับเฉลยไปเลย force to implement แปลว่าสร้างหรือว่า create แล้วก็ meaning in context นะครับให้มาเป็น cause เพราะฉะนั้นตามด้วย effect สิ่งที่เกิดขึ้นคือ consequently ตัวนี้ก็คือว่าดูฟอร์มของมันนะครับ rejected deny invite granted ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็น employee หรือว่าระบบ HR ก็จะเป็นในลักษณะของการขออนุญาต allow หรือว่า granted นั่นเองตอบ deduct เนาะสรุปนะเร็วเวอร์นะเหมือนไม่ค่อยอยากสอนอะไรมากนะโอเคอ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งหนูจำคำตอบไปแล้วกันตัวนี้ตอบ C ตัวนี้ตอบ capable of แล้วก็ตัวนี้ตอบ extend นะครับ4-5-6ครับ because of is estimated must be secured right 7-8-9 dedicated to take into account แล้วก็ will give in future form นะครับเป็นอีเมล10-11-12 racing นะครับตัวนี้คือในลักษณะของ comma split นะครับหรือว่า which is which are ว่ากันไปแล้วตัวที่2ก็จะเป็น prediction นะครับ meaning เป็น possibility แล้วก็ carried out แปลว่าดำเนินการหรือว่านำไปสู่นะตัวนี้ manufacture ทำหน้าที่ที่2เวอร์ชันเป็น verb ก็ได้เป็น noun ก็ดีถูกไหมครับ
ranging from อันนี้ fix นะฮะให้มาเป็น gerund หมดแต่ว่าเราต้องดูตัวหลังนะครับว่ามันตามด้วยอะไรบ้างและสุดท้ายคือ relative clause ที่ fix pattern that นี่ตัดทิ้งไม่ได้ตอบ C นะฮะไปที่ตัวนี้ cause กับ effect ตอบ therefore เนาะอันนี้คือคำที่ตามหลังด้วย to มีข้อเดียวคือ probable ส่วนข้อนี้เราต้องการความหมาย maintain แต่ตัวที่ใกล้สุดคือ sustain ก็จะเป็นเล่นกับความหมายของคำศัพท์นิดหนึ่งนะฮะสุดท้าย19 20 21นะฮะตัวนี้ implement แปลว่า create หรือว่าจัดวางก็ได้แล้วก็ consequently แล้วก็จบด้วย granted เท่ากับ allow และ permission นั่นเองเร็วไหมเร็วเวอร์นะครับแต่ก็ได้คอนเซปต์แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเด็กเรียนเยอะก็ต้องอธิบายเยอะนะครับในการทำ turn taking เช่น random สักคนหนึ่งมาไล่เฉลยแล้วก็ไอก็จะช่วยแบบ recheck ให้นะครับทีนี้vocab เนี่ยก็จะเป็น vocab ยากนิดหนึ่งนะครับก็จะมีพวกนี้ปกติแล้วอาจารย์จะให้เราหา synonym 2 คำนะครับใน box นะฮะก็ฝากแต่ว่าด้วยความที่แบบมัน accent มันหมดแต่ก็ไม่มีคนทำแล้วล่ะเนาะหนูจะทำไหมไม่ต้องทำเนาะ skip ไปเลยแล้วกันให้มันนั่งดูว่าแปลว่าอะไรหนูจาก10 คำนี้หนูคิดว่าตัวไหนที่เราไม่ทราบบ้างไม่มีเนาะอาจจะแบบไม่เป๊ะๆค่ะแต่ว่าคำหนึ่งมีความหมายได้หลายความหมายอันนี้ก็จะเป็นระดับ advanced หนึ่งเป็น academic ผสมbusiness context หน้านี้เลยครับมีไหม moisturize and convince persons ไม่มีนะหน้านี้แหละฮะไม่ค่ะก็คือโอเครู้พวกนี้ก็จะเป็นสำนวนปกติแล้วเนี่ยอาจารย์จะให้เราแต่งประโยคนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเด็กมนุษย์เองมีการฟิตreflection คิวหนึ่งบอกว่าชอบกิจกรรมนี้มากเพราะมันเป็นตัวใหม่สำหรับเขาแล้วก็เขาได้ฝึกใช้จริงเพราะมันเป็น natural speaking นะฮะเช่นฝรั่งก็จะใช้คำว่า go คู่กันอย่างเงี้ย go broad go astray go bad go bald right go bankrupt blind crazy dark deaf like a fishing อะไรเงี้ยก็ให้เราเลือกมาแต่งประโยคตามรหัสของเราเช่นสมมติว่าหนูจบด้วย755หนูก็จะดูgo bankrupt ก็ลองไล่แต่งประโยคไปนะครับมันนั้นมี2หน้าทั้งหมดถ้าจำไม่ผิด go mad missing go on foot online our business quiet ถูกไหมฮะ selling นี่ต้องจำหมดเลยนะเป็นสำนวนที่ถูกใช้นะจบแล้วปิดจ็อบแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่หนูสาตั้งใจเรียนบ๊ายบาย see you next week ชวนเพื่อนมาเรียนด้วยนะจะได้มีสีสันโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายครับสวัสดีครับโอเค